like never before. Your presence is an open door. So come now, Lord, like never before. Amen, amen, amen. Takk Jesus, heilag.
lausnari, halleluja. Við lyftum þér upp, heilagi Faðir. Við þökkum þér fyrir, Drottinn minn, að þú ert hér í dag, Jesús. Við þökkum þér fyrir, Drottinn minn, að þú ert hinn sami í gær og í dag alla eilífð, heilagur ertu, Jesús. Helgist þitt nafn, Drottinn Jesús. Við þökkum þér fyrir, Drottinn Jesús, að við fengum tækifæri í dag, halleluja, að lofa þér. Heilagur ertu. Takk Jesús, gaman að sjá okkur hér í dag. Vá, hvað er gaman að sjá okkur. Ég elska þegar við komum öll saman og lofum Guð. Og við erum ófeimin við að lyfta nafni Guðs. Ég skal lofa ykkur því, ef við værum á fótboltaleik, þá væru þið æstari. En við erum að lofa Guð. Ég er ekki fótboltamanniska, en ég æsi mig við fótboltaleik. En ég líka æsi mig svolítið fyrir Guð líka. En við ætlum að lofa Guð hér í dag því að hann er konungur konunga, hann er drottinn drottna. Hann er allt sem við þörfum, hann er upphafið á öllu, hann er endirinn á öllu, hann er allt. Bara nefndu það, hann er það sem þú þarft í dag. Svo lofum Guð í dag, þú fékkst tækifæri á vakna, ég fékk tækifæri á vakna. Hvað ætlum við að gera við það? Ætlum við bara, enn einn dagur? Nei, það er enn einn dagur. Það er enn eitt tækifæri, halleluja. En við ætlum að biðja saman, við ætlum að halda fram með þessa lofgjörð. Þakka þér Drottinn fyrir að þú ert trúfastur. Þakka þér fyrir að ég fékk tækifæri á að standa hér í dag og lofa þig, Drottinn. Takk fyrir, Drottinn minn, að þú ert hinn sami í gær og í dag alla eilífð. Þú ert hinn sami, halleluja, þegar þú læknaðir sjúka, Drottinn minn. Þegar þú reistir upp frá dauðum, halleluja. Þú ert búinn að gefa okkur anda þinn í dag, halleluja. Mætt okkur í dag með heilögum anda og eldi, Drottinn. Mætt okkur anda, sálar og líkama. Heilaga Drottinn, og þeir sem eru að horfa á heima, Drottinn, ég bið að snerta í gegnum skjáinn. Í þínu heilaga undursamla nafni, amen. Og þeir sem heima sitja, endilega þeir eru velkomin á samkomu. Endilega alltaf gaman að sjá ný andlit og alltaf gaman að sjá okkur öll. Í Jesú nafni höldum áfram. Við ætlum að gera þetta eftir. Ég ætlum að skipta tóntegund svo ég geti nú sungið þetta lag fyrir ykkur. Það er svona skemmtilegra. Ég vil ekki gefa ykkur hátíðni hljóð hér í dag og sjá ykkur hlaup út. Jú. Takk, Jesús.
rejoice. Let all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? No, we sing, how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hand. Beginning and the end, beginning and the end. The God hath been in one. Tack Jesus, Father, Spirit, Son, Lion and the Lamb, Lion and the Lamb. Sing it sammen. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And always sing, how great is our God. You're the name above all names, worthy of all praise. My heart will sing, how great is our God. Hallelujah. You're the name above all names, worthy of all praise. My heart will sing, how great is our God. How great is our God? Oh, sing with me, how great is our God? And always sing, how great is our God. Hallelujah. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And always sing, how great is our God. Hey, love, how great is our God? Sing with me, how great is our God? And always sing, how great is our God. Heilagur Drottinn, takk Jesus. Takk Jesus, takk Jesus. Yndisleg nærvera Guðs í húsinu, frábær laggerð og ég sé bara húsið bara næstum því fullt af fólki. Það bara magna að sjá hvað mörg hérna inni í dag og bara verið öll velkomin og sérstaklega þeir sem eru nýir, sem eru í fyrsta skipti hér í dag, velkomin á samkomu. Halleluja, þvílík nærvera Guðs í húsinu. Halleluja, takk Jesus, amen. Við ætlum að taka samskot núna og fyrir ykkur sem nýja þá bara samskotabaukurinn hérna aftast. Þið getur bara farið núna úr sætunum og bara gefið í baukinn og svo posi frammi og reikningsnúmer sem kemur upp á skjáinn. Þannig að finnið ykkur bara frjáls í að gefa.
Mér er þægilegast að leggja inn bara, hvenær sem hægt. Þannig að, já, Drottinn, halleluja. Ég fann það hér í dag þegar ég var að biðja fyrir samkomuna að bara ég fekk svona verk í líkamann hér og þar og ég bara finn það að Drottinn hann vill lækna fólkið í dag. Ef þú ert andlega þjakaður eða þú ert líkamlega þjakaður þá vill Drottinn mæta þér sérstaklega í dag. Og bara komdu í fyrirbænina eftir og við munum biðja fyrir þér. Það kom líka til mín að bara segja ykkur það að það sama rásinn í okkar lífi sem hefur áhyggjur á morgundeginum sem er til þess að lofa Drottinn. Og það ekki hægt að lofa Drottinn í dag á morgun eða í gær. Við þurfum að gera það núna þegar Guð í núinu. Og þegar þú hefur áhyggjur þá segir orð Guðs að við eigum bara að tjá áhyggjur okkar. Við eigum að varpa áhyggjum okkar að hann og treysta honum vegna þess að hann mun vel fyrir sjá. Hann ber mikið fyrir okkur. Og ég var að lesa Mattheusar Guðspjall 7. kafli í dag og þar mikið talað það að við eigum ekki að hafa áhyggjur af því hvað við eigum að éta eða drekka eða hverju við eigum að klæðast. Og Jesus segir að við séum trúlítil ef við höfum áhyggjur á morgundeginum. Eins og hann sér fugla himinsins að eins þá hann fullfær að sjá okkur. Þannig að ef þú hefur áhyggjur í dag, segðu bara Guði frá því og bara farðu núna inn í longina til hans. Það mun leysa það frá öllum áhyggjum. Það verður að hann í núinu. Og svo á morgun þá gerum við bara það sama. Við látum hvern dag lægja sína þjónugu og bara gefum honum dyrinn í dag og lofum hann í dag. Má ég heyra af mig við því? Getum við sagt Jesús? Getum við hrópa nafni Jesús? Amen. Stöndum núna upp og fyrirbönin í longin til Drottins og svo fáum við heyra orð Guðs. Amen. Halleluja. Takk Jesus. His face shine upon you and be gracious to you. Lord, turn his face towards you and give you peace. Lord, bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. Sing your song. Amen.
His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May His presence go before you and behind you and beside you and around you and within you. He is with you, He is with you in the morning, in the evening, in the coming and you going, and you're weeping and rejoicing. He is for you, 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 He is for you. Halleluja, halleluja, Jesus. Heila drottin, halleluja. Halleluja, þetta svo mikið bæn í þessu lagi, halleluja. Halleluja, það verða börn þín, það verða börn þeirra, það verða börn þeirra, það verða börn þeirra. Þetta svo mikið vitnisburður, þetta svo mikið loforð, þetta svo mikið loforð frá Guði, halleluja. Að það verður blessun Guð sem á þér, á þínum börnum, á barnabörnum, á þeirra börnum og þeirra börnum. Halleluja. Þvílíkur Guð, halleluja. Takk Jesus fyrir nálægð þína, fyrir nærveru þína, heilagur Jesus. Helgist þitt nafn, Jesus. Heilagur drottinn Jesus. Takk fyrir trúfestina, Jesus. Ef trúin færi fjöllin, lát þau færast hér, í hjörtum eftir vænti. Bíðum eftir þér, Jesus, bíðum eftir þér. Þú heiminn hefur skapað, en þekkir hjarta mitt, mér frelsið hefur gefið. Elskar mig svo heim. Bíðum eftir þér og í þögn lyftum hönd til þín. Aðeins þín lofum við, syngjum halleluja.
návist þína þrá, við þörfnumst aðeins þín. Takk Jesús, bíðum eftir þér og í þörf lyftum til þín. Aðeins þig lofum við, syngjum halleluja. Heilagur, takk Jesús. Syngjum halleluja, syngjum halleluja, syngjum halleluja, syngjum halleluja. Bíðum eftir þér og í þörf lyftum til þín. Aðeins þig lofum við, syngjum bíðum eftir þér og í þörf lyftum til þín. Aðeins þig lofum við, syngjum halleluja, syngjum bíðum eftir þér og í þörf lyftum til þín. Aðeins þig lofum við, syngjum halleluja, syngjum halleluja. Takk Jesús, heilagur. Helgist. Við kunnum þetta flest, svo lofum Guð saman. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you,
worship you. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you, I worship you. You are here, healing every heart. I worship you, I worship you. You are here, turning life around. I worship you, I worship you. Oh, you are here, mending every heart. I worship you, I worship you. Oh, waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are. That is who you are. Oh, that is who you are. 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 Oh, that is who you are. That is who you are. Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. come on, you You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, oh, waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, waymaker, waymaker.
miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Thank you, Jesus. That is who you That is who you are. That is who you That is who you are. You are. We make miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. Má ég heyri ykkur syngja og lyftum höndum og lofum hann. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Halleluja, syngjum við saman. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are my waymaker. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, That is who you are. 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 Vá, þegar vorum að syngja þetta, þegar vorum að syngja Waymaker, Miracle Worker, Promise Keeper, Light in the Dark. Við vorum að syngja þetta inn í líf okkar. Það er eitthvað sem er að gangi í gegnum eitthvað. Þú varst að syngja þetta inn í þig. Hann gerir veginn, hann setur ljósið þar sem myrkrið er. Hann kemur þar sem þarf inn í þitt líf, halleluja. Það er það sem hann gerir. He is, halleluja. Oh, hallelujah. We make miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, hallelujah. Syngjum reynisönnum í líf okkar, hallelujah. You are the We make miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. We make miracle work, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. oh, You are. We make miracle work, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 takk Jesus, halleluja. Þvílíkur Guð sem við eigum, halleluja.
Ég verð bara að segja þvílíkur Guð sem við eigum. Ef væri ekki fyrir hann, þá væri ekkert okkar hér í dag. Það skal ég segja. Og mörg okkar væru ekki oft hér í dag. Heilaga Drottinn. Amen. Þvílíkur Guð. Jóel, Frank, Nína, Otto. Gefum Guði dýrðina. Vá! Þetta bara að syngja með svona fólki sem hefur lofgjörð í hjarta og vera í tónlist með fólk sem hefur lofgjörð í hjarta. Það er bara next level í lífinu, sko. Það bara gefur manni eitthvað. Frank, thank you. Og Jóel, blessaður ertu, þvílíkur, það er svo mikið. Ég var að reyna að senda honum línu síðustu helgi, það bara tókst ekki. Ég var að reyna að segja meira á þann og ég kem ekki nógu miklum orðum af því hvað þessi strákur er frábær. Guð á eftir að nota hann svo svakalega mikið. Nú fæ ég það. Það er smurning yfir þessu strák og það er náðguð yfir þessu strák. Og hann á eftir að gera hluti sem að enginn hefur gert áður. Og ég kveið fyrir fyrsta skiptinu sem ég átti að spila með honum. Og þegar hann labbaði inn í húsið, það var ég róleg. Það er andinn sem fylgir honum. Og ég ætla að segja að andi Guðs, Guð er að leiða þig og hann mun taka þig á slóðir sem að þið dreymdu ekki. Ég er búin að finna þetta frá því bara fyrst ég hitti þig. Ég ætla ekki að fara að gráta, ég ætla ekki að predika, ég ætla ekki að gera neitt meira. Ég ætla að segja Sibba, gjör svo vel. Halleluja, dísi þér Jesús. Vá, eigum að ræða andrúmslofti hér í dag. Ég kom inn með svona einhvern veginn svona skringilegt í maganum síðustu dagar, vikur, búin að vera sérstakir. En það, Guð er alltaf trúfastur. Þar sem að Guð er lyft upp, þar mætir hann á svæðið. Og það eru margir hér inni sem hafa upplifað lausn í dag í gegnum lofgjörina. Þannig að við ætlum að rísa á fætur. Við ætlum bara núna í dag, það Jóhanna kom inn á það. Ég reynda vill ganga svo langt að segja ef það væri ekki fyrir hann, þá væri mörg okkar hér bara undir grænni torfu. En hann er miskunnsamur, hann er náðaríkur, hann er trúfastur og það sem að meira er, vinir, hann elskar þig. Hann elskar þig með eilífum kærleika, hann elskar þig þegar þú varst enn í synd, en hann hefur, hann hefur væntingar fyrir líf þitt, hann þráir að sjá þig ganga með sér alla daga, vera allt sem að þú er kallaður til að vera. Halleluja, með hans hjálp. Þannig í dag, það langar mig bara aðeins að taka smá moment og bara þakka Guði fyrir gæsku hans og góðvild. Og mig langar til að hvetja ykkur að lyfta upp höndum eins og ég gerir nú. Og gefa honum allt. Bara gefa honum. Drottinn, ég þakka þér fyrir trúfestið þína. Ég þakka þér fyrir það, Drottinn minn, að þú ert hér og þú gerir, Drottinn, furðuverk. Og Drottinn, ég bið að leiða, Drottinn minn. Viltu fylla, Drottinn minn, fólk hér af anda þínum, Drottinn minn. Viltu taka, Drottinn, þetta steinhjarta úr líf okkar. Viltu gefa okkur, Drottinn, hjarta af holdi og blóði, Drottinn. Og Drottinn, ég tala frið inn í hjarta og sinni. Ég kem í gegn ótta, kvíða og þunglindi. Það er andi ótta, kvíða og þunglindi hér í dag og ég brýta á baka aftur í Jesú nafni. Halleluja. Andi Guðs er friður. Það er fögnuður í heilugum anda. Og Drottinn, við gefum þér allt sem hvílir á okkur í dag. Drottinn, við lyftum þér upp í þessum kringumstæðum og við gefum þér alla dýrð, alla lofgjörð og allan heiður. Í Jesú heilaga nafni. Amen. Halleluja. Ég ætla að tala hér á eftir, en mér langar til þess að fá systur mína frá Bandaríkjunum, Wendy. Þessi hópur kvenna kom til mín áðan og þær töluðu aðeins inn í líf mitt og hvað Guð var að tala til kirkjunar, ekki bara á Íslandi, heldur heim allan. Og þetta snerti mig svo mikið út af það er margt af því sem kom þar fram á þessum fundi sem að Guð er svo sannarlega búin að vera að tala til mín
Og mér langar til þess að Vendi komi upp og gefi svona smá vitnisburð. Þið til í það? Hún mun síðan kenna á miðvikudaginn. Þannig ég hvet ykkur til þess að mæta á kennsluna á Eden. Gefum henni gott klapp. Hallelujah. The blessing of God be upon you. We're here to be a blessing. We're here to reconcile man to God. We're here to proclaim peace. May the Lord bless you and give you peace. You want to? I think they're understanding most of it. Yes. Vi erum komin bara til að blessa ykkur og með frið Guðs og blessa ykkur. Það fyrst og fremst það sem komum til að gera. Hallelujah. I'm here to tell you just briefly today, but about the faithfulness of God. Ég komin til þess að segja ykkur stuttlega frá trúfesti Guðs. I've heard in the days that we've been here and even before arriving in Iceland about the things that are affecting your culture. Ég búin að heyra stuttlega frá því við komum hérna sem var í gærmorgun það hvað hlutir hafa áhrif á þjóð ykkar núna í dag. And almost every person we have met with so far has spoken about the LGBT agenda. Já, og næstu því hver einasta manneski sem við erum búin að hitta, búin að tala, búin að segja okkur frá stuttlega að þeir þekki eitthvað að hafa haft áhrif, eða öðreindir áhrif það sem að gerast núna í LGBT, þetta trans og ástandi á Íslandi. And there certainly is an agenda of the evil one. Já, og þetta svona áætlun hins illa, hvað að gerast allan heim. But as I sought the Lord in prayer before coming to Iceland, Og ég var að leita Guðs áður en ég kom til Íslands. I asked him to give me insight into your culture, into your people. Og ég bað Guð að sýna mér gefa mér innsæi í það sem að gerast í þessari þjóð. And to me, sexuality is not the issue of the gospel. Okay. Og það sem að, Sexuality is Yes. not the issue of the gospel. Kynhneigð okkar ekki, það ekki það sem ekki málefni frelsisverki Jesú Krist. The issue of the gospel is, who do you say Jesus is? Já. Fagnaðarerindið snýst það hver segist Jesú vera. Jesus is king. Jesús konungur. God has sent me all over the world, and I can walk up to anyone and tell them Jesus is king. Ég búin að fara út allan heim og ég get sagt hvern sem Jesús konungur. It is true in America that Jesus is king. Sannleikurinn í Bandaríkjunum að Jesús konungur. It is true in Africa that Jesus is king. Sannleikurinn í Afríku að Jesús konungur. It is true in Iceland that Jesus is king. Sannleikurinn á Íslandi að Jesús konungur. But the Lord led me to an article about Icelandic culture. En Guð benti mér á grein menningu Íslands. And I don't believe everything I read, but I read by the Holy Spirit, you know? Ég trúi ekki öllu sem ég les, en ég reyni að fá greiningu frá heilagum anda. I ask God to speak to me while I'm reading. Já, ég bið Guð að sýna mér og opinbera fyrir mér hvað það sem ég á að skilja. And I found something that I thought was interesting, and the Holy Spirit spoke. Og ég sá svolítið sem mér fannst mjög athyglisvert og ég trúi að heilagarandi hafi talað. It said that 84% of Icelanders think that independence is very important. Já, það sagði að 84% Íslendinga trúa því að sjálfstæði sé mjög mikilvægt. To be independent. Það að vera sjálfstæður. To take care of yourself. Það að hugsa vel sjálfa þig. To not need anyone. Það að þurfi ekki á neinum öðrum að halda. This is a much bigger issue than LGBT. Þetta miklu alvarlegra í rauninni heldur en það sem að gera varðandi kynhneigð fólks. All of us want to be independent. Öll okkar vilja vera mjög sjálfstæð. But God wants us to be dependent on Him. En Guð vill að við séum háð honum. That's a little bit different. Það svolítið öðruvísi. If God is God, Ef Guð Guð, if Jesus is king, ef Jesús konungur, then our place þá okkar staður svona. is bowed down before Him, Beygja okkur fram fyrir honum. obeying Him.
Að hlýða honum. and trusting him to be everything that he says that he is. Treysta honum að hann sé allt það sem við þurfum á að halda. It's not about whether we can do it ourselves. Það snýst ekki það að við getum gert allt sjálf. The question is, what is our king asking us to do? Spurningin hvað konungurinn okkar að biðja okkur að gera. And if our king has told us something to do, Og ef konungur okkar hefur biðja okkur að gera eitthvað, then he will provide every step of the way. þá mun hann sjá fyrir öllu í kringum það. Even if we can't see it, Jável þó við sjáum það ekki, even if it makes no sense, jável þó við skiljum það ekki og það ekki svona, hvað það makes no sense. if we will let go of our independence Ef við sleppum okkar þörf fyrir sjálfstæði to be dependent on og him, við verðum háð honum, then there are no limitations to what God can do with þá us. eru engar takmarkanir fyrir því sem Guð vill gera. Amen. Amen. Now, I come from a part of America, it's called New England. Ég kem frá staði í Bandaríkjunum sem heitir Nýja England, It's in the northeast. norðaustur hluta Bandaríkjunum. It's cold like Iceland. Það kalt eins og Ísland. And the people are very independent. Fólki þar mjög sjálfstætt. Everybody takes care of themselves. Allir hugsa sjálfans. We shovel our own snow. Við mókum okkar einn snjó. You don't want to rely on your neighbor, you take care of yourself. Þú þarft ekki þú vilt ekki að vera háður náunguna einum. Þú gerir hlutina sjálfur. And for me, I started on Wall Street as an investment banker at the age of 20. Já, þegar ég var 20 þá byrjaði ég á Wall Street, já, í verðbréfamarkaðnum, já, In New York City. í New York. So I took independence Ég var mjög sjálfstæð. to a whole new level. Já, ég tók sjálfstæði mitt mjög alvarlega og á annað stig. Extremely independent, doing my own thing. Ég var bara í mínum eigin hluti og var mjög sjálfstæð. And looking very successful in the eyes of the world. Og ég virkaði mjög, hvað segir successful? Successful. Victory. Já. Árangursrík, já, ég var mjög árangursrík í starfi mínu. But I'll keep a long story short for the sake of time. And I want to hear the message that you're going to bring. Styrta Hallelujah. mál mitt. About 15 years ago, Fyrir 15 árum síðan, the Lord asked me to give away everything I own. þá bað Guð mig að gefa í burtu allt sem ég átti. Now, at this point, I had been saved for a few years. Þarna var ég búin að vera frelsuð í nokkur ár. I was not raised in a Christian home, but God got a hold of me. Ég var ekki alin upp á kristnu heimilinu, en Guð náði í mig. And I started going to church, Ég byrjaði að fara í kirkju. and I was reading my Bible, Ég var að lesa Biblíuna. and I could pray in tongues. I was full of the Holy Spirit, Ég var fyllt af heilugum anda og bað í tungum. but I was still in banking. En ég var ennþá í bankastarfunum. My goal was still money, Já, takmark mitt var ennþá að vera rík, peningar. and I was still sleeping with my boyfriend. Já, ég var ennþá að sofa með hjá kærastanum mínum. That was my life. Það var líf mitt. But I got to a point where I recognized that Jesus really is Lord, En ég kom að þeim stað þar sem ég gerði mig grein fyrir að Jesús drottinn. and that I was a sinner in need of a Savior. Ég var syndari sem að þurfti á frelsara að halda. And because he had paid the price to save my soul, Og því að hann hafi gefið allt fyrir það að frelsa sálu mína, that he was worthy of my obedience. þá var hann verður hlýðnar minnar. And so I said, from this day forward, Og ég sagði frá þessum degi, all I want to do is obey your voice. það eina sem ég þrá að hlýða þinni röddu. And you think God is up there going, finally, Og Guð horfði bara niður og segja, já, loksins. I've been waiting for you. Ég búin að vera bíða eftir þessu. And it took a little while before he asked me to give away everything I own. Og það leið smá tími þangað að Guð baði mig að gefa allt sem ég átti. About frá mér. 6 months before he asked me that, En 6 mánuðum áður en þetta gerðist, I was in a church service like this, þá var ég í kirkju eins og þessari. and I was sitting in the back, Ég var satt frekar aftarlega. and the pastor was talking about a missionary who had given away everything they own. Og pastorinn var að tala trúboða sem hefði gefið allt frá sér.
And the pastor said, if God asked you to give away everything you own, would you do it? Og pastorinn spurði safnuðinn, ef að Guð myndi segja ykkur að gefa allt frá okkur, myndir þú gera það? And the Spirit of God inside of me said, yes. Og andi minn sagði bara já. But I went, no. En ég í holdi mínu sagði nei. No. Nei. But the Holy Spirit knew that God had plans for me. En heilagrandi vissi það að Guð hafði áætlun fyrir mitt líf. And so God, he takes his time. Og Guð mildur, hann tekur sinn tíma. He knows when our hearts are ready. Hann veit hvenær hjart okkar tilbúin. And finally, he said, out with the old, in with the new. Og endanum sagði hann, út með þið gamla og inn með þið nýja. He knows how to motivate us. Hann veit hvernig á að hvetja okkur. Because I thought, yes, I'm getting all new stuff. I'm sorry? I thought I was getting all new stuff. Já, ok. Ég hélt að, frábært, ég að fá fullt af nýjum hlutum. So, it was a joy. I gave everything away. Já, ég bara get gefið allt frá mér og ég fá allt nýtt. And by the Holy Spirit, God orchestrated all of it. Já, en Guð í mildi sinni, hann planaði allt saman. The Lord showed me, I would walk up to a total stranger and say, God told me to give you such and such and such. Já, Guð sýndi mér bara skref eftir skref hvernig ég átti að ganga upp að ókunnugu fólki og segja bara, þú mátt eiga þetta. And every time it was like, oh, I just prayed for that. Og fólki sagði við mig, vá, ég var einmitt að biðja fyrir þessu. Every time. Hvert einasta skipti. There's no doubt in my mind that God told me to give away everything I own. Það engin vafi í minni huga að Guð sagði mér að gefa frá mér allt sem ég átti. But then once I had given away everything and all of my money, Þegar ég hafði gefið allt frá mér, alla peningana mína, I had nothing. þá átti ég ekkert. And I was shocked. Og ég var svona smá sjokkuruð. Now you might think that's obvious. Þú heldur kannski, já, But to me it was a surprise. Var þetta ykkur hissa á því? Because I thought God is on my side. Ég held að Guð á minni hlið, hann með mér. God is my business partner now. Já, Guð minn businessfélagi. I should be exploding with abundance. Ég ætti bara að lifa í allsnægtum. But instead I was poor. En í staðinn þá var ég bara allt í einu orðin I thought, fátæk. how did this happen? Hvernig gerðist þetta, hugsaði ég. But God knew what he was doing. Guð vissi hvað hann var að gera. So then he tells me, don't ask anyone for anything you need. Og svo sagði hann við mig, ekki spyrja neitt neitt sem hún þarfnast. Just trust me in prayer and obey my voice. Bara treystu mér í bæn og hlýddu röddu minni. Meditate on my word day and night. Hugliti orð mitt dag og nótt. That's Joshua 1:8. Þetta í Jósúa kafla 1:8. And also Matthew 6:33. Matteus 6:33. Seek first the kingdom of God Leiti fyrst Guðs ríkis og réttlætis and his righteousness, og hans réttlætis. and everything you need will be added unto Og you. allt annað mun veitast yfir aukist í versið. So I did what any self-respecting workaholic would do. Þannig að ég gerði það sem að sérhver vinnu alki myndi gera. God told me to meditate on his word day and night. Guð sagði mér að lesa orð hans dag og nótt. So I read the entire Bible in 2.5 weeks. Þannig ég las allan Biblíuna á 2,5 viku. And then I went back to God. I said, I meditated on your word day and night. Og ég fór til Guðs og sagði, já, ég er búin að þessu, ég er búin að huglega orð þitt dag og nótt. Can I go get a part-time job now? Já. Get ég núna fengið hluta vinnu? Because I wanted to be independent. Því mér langaði að vera sjálfstæð. I didn't want to be a charity case. Mér langaði ekki að vera svona ölmusu I didn't want manneskja. to rely on God. Ég vildi ekki þurfa að treysta á og vera háð Guði. And when you rely on God, yes, God can miraculously multiply. En þegar þú treystar á Guði, þá getur hann á yfirnáttúrulega hátt margfalda hlutina fyrir þér. And I've experienced that many times in many Og ég places. er búin að upplifa það mjög oft og á mörgum stöðum. But most of the time, you rely on God by God moving in the hearts of other people. Og oftast nær þá vinnur Guði gegnum annað fólk. And for an independent person like me, Og fyrir sjálfstæða manneski eins og mig, that was very embarrassing. það var mjög vandræðalegt.
But God is faithful. En Guð trúfastur. That was 15 years ago. Það var fyrir 15 árum síðan. For 15 years, I have not asked anyone for anything. Já, 15 ár hef ég ekki beðið neitt. My life is not aligned on what I have in my bank. Líf mitt ekki háð því hvað ég á mikinn pening á bankareikningnum mínum. My life is aligned with the Spirit of the Lord. Já, það í línu og háð anda Guðs. I listen to his voice. Ég hlusta á röddu hans. And if he speaks, I go. Og þegar hann talar þá fer ég. If he says wait, I wait. Ef hann segir bíddu þá býð ég. If he doesn't say anything, I don't do anything. Ef hann segir ekki neitt þá ger ég ekki neitt. That can be challenging too. Það getur verið mjög mikil áskorun. We want to stay in step with God. Við þurfum að halda að vera í línu með Guði. And God, we want him to move fast and we want him to do mighty things. Við viljum að hann vinni mjög hratt og gerir stórkostlega hluti. But what the book of Revelation says En Åpenbarnabókin is segir that we follow the Lamb. já, við fylgjum lambi Guðs. The Lamb is lowly. Lambið svona í lægingu. Já, það lítil magna eða svona. Humble, Það auðmjúkt, gentle. milt. We want roar. Já, við viljum svona askur. Jesus says, bah. Do I need to translate it? Do the sheep speak differently in Iceland? To become dependent on him. Við þurfum að vera svona háð honum. And the other thing that is coming in our times, Það sem að koma núna á okkar tímum, and this is relevant for many of you in the room today. það á við marga hér inni. For the first 7 years of living this way, Fyrstu 7 árin fyrir mig að lifa svona, God did not send me anywhere. Guð sendi mig ekki neitt. I stayed in my own culture. Ég var í minni eigin menningu. So now I can tell you God has sent me all over the world. God has sent me many places. Og núna get ég sagt að Guð búinn að senda mig út allan heim. And I go Marga and God staði. provides and he guides everything. Og Guð sér fyrir mér og hann leiðir mig í öllu. But it was not always that way. Það var ekki alltaf þannig. See, to give away everything and live by faith and then have God send you as a missionary, people have heard about that before. Það vera leitur á Guði og vera sendur hvert sem og þurfa að treysta Guði í öllu. They have a box for that. Já, það ekki mjög þægilegt og við verðum stundum að svona kassa. They can put that in a category. Þú getur setta svona í flokka ákveðin hátt. But to stay in your own culture En að vera kjör í þinn ein menningu and live radically for Jesus, og lifa kröftulega fyrir Jesú, róttækjulega, you will soon find yourself on a cross, þá myndu finna fyrir þig að þú ert komin á krossin. being crucified by your own people. Já, þú ert svona krossfestur af þínu eigin fólki. And I know this is the perfect church that God has sent me to. Yes, today? Og ég veit að ég komin í hérna fullkomnu kirkju, það ekki? But it will also be people in the church. En það líka fólk í kirkjunni People who know the scripture. sem að þekkja ritningunnar, People who can speak by the Holy Spirit. sem að geta jafnvel smurt undir smurningu heilags anda, talað fyrir ekki undir smurningu heilags anda. But there is no perfect church. Það engin fullkomin kirkja. And sometimes the believers will be the ones who hurt you the Og most. stundum það trúa fólk sem að jafnvel særir þig mest. And here's where we really need to depend on God. Hérna þurfum við virkilega að treysta á Guð. Because we might be after the things that are on the outside. Við erum kannski á eftir hlutunum sem eru svona fyrir utan. But God is after the heart. En Guð fer eftir hjarta. Hann eftir hjarta okkar. And everything that God does is to conform us to the image of Jesus. Og markmiðið Guðs að gera okkur lík honum.
But we need the Spirit of God when we're being crucified on that cross Þegar við krossfestum sjálf okkur í rauninni, já, með honum, to know the mercy of God for us þegar við þekkjum miskunn Guðs til okkar, in order to say, Father, forgive them, já, þá þurfum við, já, við komumst á þann stað að segja bara, Drottinn fyrirgefið þeim, for they know not what they því do. þeir vita ekki hvað þeir gera. And to have the Lamb worked inside of Og us, við þurfum að hafa lamb Guðs svona móta innra með okkur. even in our hour of greatest need, Jáfnvel í stundum þar sem við erum mest í þörf, to let the love of God pour out through að us, leyfa kærleika Guðs að flæða í gegnum okkur. denying Við ourselves, þurfum að afneita sjálfum okkur, taking up our cross taka upp kross okkar to follow til að fylgja Jesus. Kristi, fylgja It Jesú. all goes together. Það hangir allt saman. He is the way maker. Hann svona sá sem að býr til veginn eða He is the greiðir provider. veginn. He is the healer. Hann læknir He okkar. is the deliverer. Hann frelsari But he okkar. also says, if you love me, you will obey me. Hann sagði líka, ef að þú elskar mig, þá hlýðir. And the Lord is calling the body of Christ to a deeper level of Hann obedience, að kalla líkama sinn til hlýðni a við deeper sig. level of submission to the King. Já, í dýpri skilning okkar á honum sem konung. And for me, I'll wrap it up. God has been so good. I can honestly tell you Ég ætla að stytta mál mitt og Guð búinn að vera svo góður. Við getum sagt ykkur sem sanni. that Jesus is everything he says he is. Jesús allt það sem hann segist vera. And he is worthy of it all. Og hann þess verður, hann verður alls. He is worthy of everything you could ever possibly give him. Já, hann verður alls þess sem þú getur gefið honum. And he will never, ever fail you. Og hann mun aldrei bregðast þér. Jesus is faithful 100% of the Jesús time. trúfastur 100% á tímanum. And he loves to bless his people. Og hann elskar að blessa sitt fólk. Hallelujah. So, Father, in the name of Jesus, Faðir í Jesú nafni. thank you for these people. Ég þakka þér fyrir þetta fólk. Thank you for the land of Iceland. Ég þakka þér fyrir lamb. Father, we ask that Íslands. you move mightily by your Spirit. Þakka þér fyrir að þú munt vinna kröftulega fyrir þinn heila anda. Father, we ask that you stir up the righteous remnant. Amen. Ég bið að hræra upp í réttlátu svona remnant, leifum. Já. Father, put the word of truth in their mouth Settu orð sannleikans í munn þeirra and put your love in their hearts. og settu kærleika þinn í hjörtu þeirra. Open their eyes to see you as you really are. Opnaðu augu þeirra að sjá þig eins og þú ert raunverulega. Open their ears to hear your voice more clearly than ever before. Opnaðu eyru þeirra til að heyra í þér skýrar. And give them boldness to follow the Lamb wherever he Og goes. gefðu þeim djörfung til að fylgja lambinu hvert sem að þú leiðir. Lord, fill them with your peace and your Holy Spirit, Fylltu þau með þínum friði og þínum heila anda. with your love and your mercy. Með kærleika þínum og miskun. In Jesus' name. Í Jesú nafni. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you. Mér langar til þess að hvetja ykkur, takið frá tímanum með ykkur daginn. Við ætlum að heyra meira frá systur okkar. Hún hefur magnaða sögu að segja. Magnaða. Rísum hans á fætur. Bara svona rétt. Ég ætla að tala stutt hérna í dag, mjög stutt. Það er svolítið áhugaverk hvernig Guð vinnur. Hún sagði svo margt af því sem að ég ætlaði bara að koma inn á, þannig ég ætla að stytta mál mitt verulega. Út af það er bara töluvert mikið komið fram á samkominni þar sem að Guð vil segja. En þökkum honum hér í dag. Drottin, ég þakka þér fyrir orð þitt sem er lifandi og kröftugt og beittar að sér hverju tvíeggjuðu sverði. Drottin, við opnum hjart okkar fyrir því sem að þú vilt tala við okkur í dag. Og ég þakka þér fyrir það að þú ert hér. Þú heyrir bænir okkar.
Og þú ert lifandi og þú ert kröftugur, Drottinn minn Jesús. Og þú, Drottinn minn, sáir ekki bara sáðkorn í hjarta, Drottinn. Þú sér til þess að það vaxi og dafni, Drottinn. Þú hjálpar okkur, Drottinn, á göngunni með þér. Þú vil gefa okkur andan heila sem að styður okkur, huggar okkur og biður fyrir okkur. Og við biðjum í Jesú nafn og gefum þér dýrðin í dag og allir líðurinn sagði. Amen. Ég ætlaði nefnilega að segja svona smá vitnisburð. Og eins og margir vita þá ég alin upp í kristinni trú, ólíkt systur minni. Ég þeirra forréttinda aðnjótandi að ég á kristna foreldra. Og þau ól okkur upp í trú og alveg frá því ég var lítil stelpa. Það hef ég þekkt Jesú og ég átti innilegt samfélag við Jesú bara á unga aldri. Og ég man til dæmis þegar ég fór á skíði í fyrsta skipti og ég talaði bara við Jesú allan tíman. Ég var skítrætt, leiðinni niður skálaliftuna eins og það var kallað á sínum tíma, ég veit ekki hvort það ennþá. En ég átti svo innilegt samfélag við Drottinn að ég talaði við hann um alla hluti, bara alla hluti. Og síðan komu unglingaárin og það var svona uppreisnar árin sem margir þekkja og ég skal bara viðurkenna það hér, ég hef sennilega dottið í það svona 2-3 sinnum á lífinu og og það þurfti ekkert meira til en þegar ég kem aftur og tek ákvörðun með Drottni eftir þetta stutta uppreisna tímabil í mínu lífi sem var kannski svolítið fyndið hjá í ykkar sjónarhorni en ég upplifði einhvern veginn þegar ég kem tilbaka fjallað frá Guði og það sem ég byrja að gera þá það sem rosalega stutt í hjá okkur. Ég fyrir að reyna að endurleysa mig sjálf. Ég hætti að hafa þetta innilega samband við Drottinn þar sem ég talaði við hann bara alla hluti. Og vinir, ef þú ert hér í dag og þú veist ekki að Guð til eða þá skal ég segja þér í dag að hann til. Og hann elskar þig alveg bara endalaust. Og hann vil eiga samskipti við þig. Hann vill eiga samskipti við þig ekki bara á sunnudögum 4:00 í Smárakirkju. Hann vill eiga samskipti við þig á hverjum einasta degi. En það sem gerist þegar syndin kemur inn og uppreisn gagnvart Guði, að þá kemur ákveðin hlutur sem að kallast skömm. Og í skömminni þá ótti við Guð. Við hættum að vilja vera svona vulnerable frammi fyrir honum. Og það sem ég fór að gera, sem að við mörg hver gerum, að ég fór að reyna að endurleysa mig sjálf eins og ég sagði. Ég fór að gera 3 þessu og 2 þessu. Lesa örugglega 2 kafla á morgni og 2 kafla á kvöldi áður en ég fór að sofa. Ég fór að gera alls konar svona rútínur sem mjög blessaðar, ekki misskilja mig. En ég gerði það á röngum forsendum. Og þegar við lesum orð Guðs þá sjáum við hann þráir að vera með okkur í öllu því sem við tökum okkur fyrir hendur. Við sjáum það meira í sköpunarsögunni. Þegar hann skapaði Adam og Evu, hann átti samfélag við Adam og Evu. Allan daginn, í kvöldróðanum, hann bara átti samskipti við þau. Og Eden þýðir í rauninni samfundastaður. Það þýðir staður sem að Guð hefur skapað fyrir okkur til að eiga samskipti við sig. Tilgangur Guðs var alltaf að eiga samskipti við okkur, að ganga með okkur hvern einasta dag. En það sem að gerist þegar syndafalli kemur inn, að það kemur þessi skömm og skömmin, vinir, býr til. Hún býr til bara hreinlega vegg. Hún býr til vegg á milli þín og Drottins. Og vinir, óvinurinn svo duglegur að minna okkur á hennar vegg. Sérðu hvað þú hefur gert? Manstu hvað þú hugsaðir í gær? Hvernig getur Guð elska þig? Þú hefur gert þetta og þetta og þetta og þetta. Og þetta glymur í eyrunum á okkur öllum stundum. Og við finnum okkur smá og við finnum okkur lítil. En það sem að Guð vill gera að endurreisa þetta samfélag, þar sem að við hittum hann, Guð og maður, við hittumst og við eigum samfélag aftur, ekki bara á sunnudögum
út af því okkar andlegi maður þarf á næringu að halda á hverjum einasta degi, vinir. Við erum ekki, okkur ekki ætlað að ganga lífið bara ein. Hann ætlar að ganga með þér og hann vill eiga samfélag við þig og það sem að meira andi hans þráir að vinna úr öllum þeim aðstæðum sem að þú kannt að standa frammi fyrir. Hann full fær. En það sem að við stundum gerum að fela okkur fyrir honum. Og vinir, ákkurat þegar við ekki að fela okkur fyrir honum, þá þurfum við að fela okkur. Og síðustu dagar og vikur, þá hefur verið pínu ástand á heimilinu, á bænum. Og það sem að ég hef gert, sem ég á ekki að gera, það að fara og einangra mig. Óvinurinn nefnilega vill að þú sért í einangrun, einhvers staðar út í holu, í einhverju samviskubiti, í einhverju vanlíðan, í einhverju, þið vitið. Hann vill ekki að þú eigir samskipti við Guð því að allt fer að, það sem að gerist þú átt samskipti við Guð, allt verður rétt. Heyrið hvað ég að segja? Það sem að gerist þegar þú átt samskipti við Guð, að allt í hennu fara hlutir sem hafa verið ómögulegir, þeir fara að vera mögulegir. Allt í hennu opnar hann dyr og það kom svo vel fram í lofgjörðinni, nærvera hans sem opin dyr. Og það það sem hann vill fyrir okkur. Hann þráir að opna dyr. Og vinir, það sem við þurfum að fara tilbaka í dag að fara aftur í grunninn á því hvernig við eigum að hafa okkur í nærveru Guðs. Og við þurfum að hætta að láta óvinnsálna okkar naga í eyrunum okkur. Við þurfum að fara að svara honum með orði Guðs. Við þurfum að láta hann vita að við erum keypt fyrir blóð lambsins. Það þýðir ekki að við séum fullkomin, heldur hann fullkomin sem tilheyrir okkur. Og við þurfum að fara að svara honum þegar óvinurinn kemur og vill draga úr því kjark og segja þú svo ómögulegur, það engum vel við þig. Síðustu dag og vikur þá hef ég myndi upplega þetta eins og enginn sé vel við mig. Þetta bara bull og lygi. Þetta óvinurinn að tala. Og vinir, í staðinn fyrir að leyfa honum bara að smjatta á líf okkar, þá þurfum við að svara honum með orði Guðs. Og það sem við þurfum að gera að eyða tíma með frelsar okkar á hverjum einasta degi. Rétt eins og þið gerðu í kvöldsvalanum í Edengarðinum. Því að þannig hann. Við erum nefnilega í örmum hans og hann elskar okkur og hann þráir að leiða okkur í allan sannleikann. Má ég heyra amen? Halleluja, halleluja. Og Guð kallaði Adam. Hann sagði, Adam, hvar ertu? Það var ekki það að Guð vissi ekki hvar Adam var. En Adam var í felum. Hann vildi ekki eiga samfélag við Guð. Hann var í skömm. Honum leið illa. Og í staðinn fyrir að fara til drottins, þá faldi hann sig frá drottni. Sem merki upp á ótta. Vitið það, óvinurinn svo duglegur að sá í okkur ótta. En vinir, Guðs ótti ekki þrælsótti. Guðs ótti virðing fyrir frelsar okkar. Að koma fram fyrir hann á hverjum einasta degi út af því hann ber umhyggju fyrir okkur. Við erum nefnilega líka með sál og andi. Við skulum orða þetta öðruvísi. Við erum andi. Við höfum sál og við búum í líkama. Við snúum þessu algjörlega á hvolf. Og það sem við gerum að við látum líkama okkar skipta öllu máli. Hvernig við lítum út og svo framvegis. En það sem við eigum að gera að huga að andlegum málefnum. Við þurfum að leyfa Guði að eiga við hjart okkar. Við þurfum að eiga samfundi við drottinn á hverjum einasta degi. Því ef að andiðin réttur, þá verður sálinn rétt. Og það hefur áhrif á líkamann. Þá verður við heil. Má ég heyra amen? Þannig að hann átti samfundi við þau. Þetta var staður samfunda. Guðs og manns í Edengarðinum. Halleluja. Og vinir, þegar við erum hrædd, þá felum við okkur. En Guð vill að við hættum að fela okkur. Hann þráir eiga samskipt við okkur. Og það sem að meira ef við erum hrædd, það þráir hann að heyra það. Við þurfum að koma fram fyrir hann og vera bara alveg eins og við erum. Bara viðurkenna þegar við erum hrædd og smeyk.
Við þurfum að segja honum hvernig okkur líður og við þurfum að biðja til hans á hverjum einasta dag, einasta degi. Guðin að blekki skyndibitastaður. Ángríns. Við stundum högum okkur þannig. Við tölum við Guð þegar eitthvað bjátar á. Við tölum við Guð þegar allt í mínus, loksins. En hann vill ekki vera þessi típa í þínu lífi. Hann vill vera allt í öllu. Hann vill vera miðpunkturinn. Hann vill eiga samfélag. Hann vill að allt sem við gerum, að hann sé hluti af því. Hann fá að vera hluti af líf okkar. Út af hverju? Út af hann með þér. Hann elskar þig. Halleluja. Stendur í Jóhannesi 14:15. Andi sannleikans. Ef þér elski mig, þá munu þið halda boðorð mín. Hún var að segja það áðan, systur okkar. Þetta snýst hlýðni. Og það sem við þurfum að gera í dag, vinir, það að hlýða orði Guðs. Hann fyrir ofan okkur. Við auðmjúkum okkur undir hans voldugu hönd. Vers 16. Ég mun biðja föðurinn og hann mun gefa yður annan hjálpara sem verður hjá yður að eilífu. Anda sannleikans. Heimurinn getur ekki tekið á móti honum því hann sér hann ekki og hann þekkir ekki. Þér þekkið hann því hann hjá yður og verður í yður. Hann hefur skilið eftir anda hjálpara sem verður í yður. Ekki muni skilja ykkur eftir munarlaus. Ég kem til yðar. Og þegar ég var þarna á þessum tíma á mínum yngri árum og ég einmitt svona svolítið eins og systur okkar var að tala ég þessi duglega típa. Ég vil geta einhvern veginn gert hlutina sjálf en vitið það allt sem ég geri í Guðs ríkinu þarf að koma frá þessum stað af nánd við Drottinn. Nánd við Drottinn. Ef þið heyrið ekkert hérna í dag, heyrið þetta. Þetta snýst nánd. Þetta snýst að ganga með Guði, hvort sem að þú ert að ganga í gegnum auðveldar hluti eða erfiðar hluti. Þetta snýst að vera gegnsær. Við höfum oft heyrt þetta hjá stjórnvöldum, gegnsæi. Guð vill gegnsæi. Guð vill að við séum bara algjörlega gegnsæi og þegar við erum að ganga í gegnum einhverja hluti, þá setjum við augu okkar og frelsar okkar. Því hann hefur gefið okkur anda hjálpara. Og andinn hjálpa, heilagur andir kallaður ýmsum nöfnum í orðinu. Hann meðal annars kallaður huggarinn. Þannig að þegar þú ert að ganga í gegnum kringustæði þar sem að þú upplifði eina eða þú ert búin að upplifa missi, þá hann andi huggarans. Hann huggar þig. Hann ber umhyggju fyrir þér og hann tekur því í arminn og hann gengur með þér. Vitið að ég á ekki að gera svona mikið út frá sjálfri mér. Það sem að gerist þegar ég í honum, þegar ég í nánd við Drottinn, að þá eðlilega koma alls konar verk. En þeir koma frá réttum stað. Og vinir, kirkjan þarf að komast á þann stað að við sjáum Krist í kirkjunni. Við sjáum fólk sem að talar ekki bara kristnesku á sunnudögum, heldur sem lifir Kristi á hverjum einasta degi. Og vinir, ef einhver tíman veröldin hefur þurft að sjá fólk sem að rísa upp og ekki bara heyrir, heldur gerir það sem að Guð hefur kallað okkur til, þá það núna. Baráttan sem við eigum í ekki við mennahold og blóði. Hún við tignir og völd. Hún við heimsdrottna þessa myrkus. Og vitið það, við munum aldrei geta staðist þá álag og þá þrengingu og þá hluti sem að lífið einhvern veginn hefur í för með sér nema við séum í nánd við frelsur okkar. Eftir að nándin í Edengarðinum var brotin, 2500 ár liðu. Þar til að Guð sagði við Ísraelsmenn, hann sagði við Faró, slepptu líf mínum. Hann kallaði Ísraelsmenn út úr Egyptalandi og hann hefur líka kallað þig út úr Egyptalandi. Egyptaland mynd upp á heiminn. Og þegar Guð kallaði Ísraelsmenn út úr þrælahúsinu, þá það sama sem gerist þegar Guð kallar okkur inn í samfélag við sig. Hann hafði nefnilega kallað Ísraelsmenn til samfunda við sig. Og hann kenndi þeim að búa til samfundastað.
þeir gerðu ýmis, þið veitir, tæki og tól og þeir bjuggu til datt alveg úr mér. Þau bjuggu til já, ég að tala tjaldbúðina. Allavega. Hann sýndi þeim hvernig þeir áttu að nálgast hann með tjaldbúðinni. Og tjaldbúðin kallað líka samfundastaður. Og það sem að Guð segir þeim að komið til mín, hafið þið mig, ég búið þið til samverustað fyrir mig, ég vil hitta ykkur. Og það sem að meira allir Ísraels líður, allir ættbálkar Ísraels voru alls þar í kringum tjaldbúðina. Hún var í miðjunni. Sem að segir okkur það að Guð þráir að vera miðpunkturinn í okkar lífi. Hann þráir að vera hjartslátturinn í okkar lífi. Hann þráir að vera allt í öllu í okkar lífi. Og vinir, hann þráir samfundi við okkur. Hann bjóð til samfundastað fyrir þau. Og þegar hann kemur, þegar Guð talar til Maríu að hún skildi son ala, þá sendi hann samfundina til okkar í formi Jesú. Hann fæddist inn í hennan heim og hann ekki bara frelsari hérna fyrir utan, hann frelsari hið innan. Og vinir, þegar hann kemur, þá kemur hann sem algjörlega 100% Guð, 100% maður, til þess að eiga samfélag við okkur. Hann gengur í gegnum alla hluti sem að við þurfum að ganga í gegnum. Hann upplifði algjörlega þegar fólk sneri við honum baki. Hann var svo sannarlega ekki velkominn í sína heimabyggð. Hann var tekinn og hann var krossfestur. Hann gerði ekkert nema gott. Og vinir, hann fór í dauðan og niður til heljar og tók tilbaka lykla dauða og heljar. Og hann hefur sigrað fyrir blóð sitt og fyrir það verk sem hann gerði á Golgata. Og vinir, við eigum líf í dag út af því að hann fór og varð þessi staður fyrir okkur. Hann varð fórnin. Og hann sagði við okkur, ég mun senda, því ég farin, þá það gott fyrir ykkur út að ég mun senda ykkur andan heilaga. Hann mun vera með ykkur. Hann mun lyfta ykkur upp, hann mun hugga ykkur, hann mun gefa ykkur það sem þið þurfið á að halda. En leitiði mín. Og vinir, kirkjan í dag, við þurfum að fara aftur í grundvallar atriðin. Við þurfum að muna út af hverju við erum að gera hluti sem við gerum. Við þurfum að fara aftur í grunnatriðin. Jesús konungur og við erum það ekki. Það þýðir að orð hans lifandi og kröftugt. Það endir alls, það upphaf alls og það endir alls. Og vinir, þegar okkar skoðanir eru ekki í samræmi við orð Guðs, hver þarf þá að breytast? Það ég. Og vinir, það sem að Guð búin að vera að minna mig á síðustu daga og síðustu vikur veistu það, Sibba, þú þarft að taka stöðu þína. Þú þarft að taka stöðu þína með orði mínu. Halleluja. Kirkjan þarf að taka stöðu sína með orði drottins. Halleluja. Og vinir, það barið á kirkjunni úr öllum áttum. En vitið, meir sá sem í okkur heldur en sá sem í heiminum. Það sem við gerum þegar barsmiðarna byrja, við hlaupum inn í klettin og kletturinn Kristur. Og hann hefur tekið alla þá barsmiðar á sig. Við þurfum bara að helga okkur í honum. Við þurfum að vera í honum. Og við þurfum að eiga samfélag við hann. Þannig í dag, tökum ákvörðun í dag. Tökum dýpri ákvörðun að eiga samfélag við drottin okkur og frelsara. Ekki láta hjá líða á hverjum einasta degi að bjóða honum inn í allt lífið þitt. Og Guð að taka harnesku hjart okkar, þannig að við hættum að leika kirkju. Við þurfum að vera kirkjan. Halleluja. Halleluja. Hann andi sannleikans. Hann hjálpari. Hann huggarinn. Hann sá sem að biður fyrir okkur.
Hann dúfa, hann nærvera Guðs. Eitt af þessum orðum, hjálpari, þýðir að lyfta upp. Og síðustu dag og vikur þá hef ég þurft á því að halda að Guð lyfti mér upp. Og ég fer einhvern veginn að reyna að gera þetta svolítið í eigin mætti. Eins og ég á að mér að gera. Ég byrja alltaf að gera í eigin mætti. Ég þarf alltaf einhvern veginn að byrja á vitlausum enda. En það sem að Guð hefur undanfarið verið að reyna að benda mér á og ég er búin að fara aftur í grunnatriðin er bara að eiga samfélag við Drottinn. Því að hjálparinn okkar, hann lyftir hlutunum upp. Okið sem að hvílir yfir líf okkar, sem að bara gerist óhjákvæmilega þegar við göngum í gegnum bara lífsins ólgusjó. Hann lyftir því upp. Þess vegna skiptir svo miklu máli að við eigum samfélag við hann. Því hann býr í hjartan okkar og hann vill taka pláss. Halleluja, hann vill taka pláss í Jesú nafni. Halleluja, hann lyftir okkur upp. Þannig ég fór aftur að spá í hvað er það sem að Guð vill að við gerum í dag. Aftur í grunnatriðin. Ertu með hérna töluna sem að ég sendi þér í morgun. Númer 1. Taktu frá gæðatíma með Guði á hverjum einasta degi. Aftur, það er ekki nóg að fá sér samkomu, að fá sér mat bara á sunnudögum. Við þurfum næring á hverjum einasta degi. Taktu frá gæðatíma á hverjum einasta degi og lefðu Guð að tala inn í líf þitt. Má ég heyra með? Halleluja. Númer 2. Bjóddu Guði viljandi inn í daginn þinn og verkefni. Og við hugsum sér svo, Guð er bara í einhverju andlegu. Vitið það, ég býð honum inn í verkefni þegar ég er að díla við alls konar bara issues. Það skiptir engu máli. Ég tala við hann í bílnum. Ég tala við hann bara alla hluti. Ég er bara alltaf að tala við Guð. Af hverju? Út af því hann vill vera hluti af öllu. Hann vill líka bara heyra ef að þú ert að berjast með einhverja hugmyndir í kollinum eitthvað, jafnvel bara eitthvað sem að þér langar til að skapa, jafnvel bara fyrirtæki sem að þú vilt forma. Hann hefur áhuga á því. Það er ekkert sem er fyrir neðan hans áhugasvið. Hann hefur áhuga öllu mannlegu. Hann hefur áhuga á þér. Þannig að taktu frá tíma. Bjóddu honum viljandi. Halleluja. Númer 3, eitthvað sem ég er búin að vera að gera núna undanfarið mjög mikið. Útheltu hjarta þínu til hans í bæn. Vitið það sjokkar hann ekki hvað þú ert að gangi í gegnum. Hann veit það. Það sem hann vill er að þú sért einlægur í þinni nálgun til hans og þú komir af hreinskilni frammi fyrir hann og segir bara Drottinn, hér er ég. Taktu tíma og hlustaðu eftir svörum. Erfiðari hluti fyrir mig að taka frá tíma. Það er ekki nóg að við úthellum hjart okkar. Við þurfum að læra að heyra röddu Guðs. Og hvernig lærum við að heyra röddu Guðs nema að eyða tíma með frelsar okkar á hverjum einasta degi. Við leyfum honum að tala inn í líf okkar. Og vitið það, röddin hans er ekki hæsta rödd sem þú heyrir í huga þínum. Hún er yfirleitt mixta. Þú þarft að greina hismið frá kjarnanum út af það er margt sem tekur athygli okkar akkurat núna. En röddin hans er auðmjúk. Hún er oft smá en hún er þarna. Og við finnum það oft þegar við erum að ganga út úr vilja Guðs, hlustum á röddina. Númer 4. Farðu út að labba. Það er bara mín. Það er nauðsynlegt. Jóhanna gerir þetta mikið, fara út að labba. Ég fer í ræktina og við reynda báðar. Og það sem að við gerum oft á tíma er bara að setja lofgjörulög á fóninn og við erum bara að lofa Guð í ræktinni. Það má. Eigðu tíma með honum og hlustaðu á lofgjör og tónlist. Það sem að gerist á samkomu, hvað gerist? Við förum öll að beina ásjónum okkar til Jesú. Við hættum að horfa á okkur eigin kringumstæður, við förum að horfa á Jesú. Og það sem að gerist þegar þú ert í nærveru Drottins er að þú hættir að horfa á kringumstæðurnar. En það skipta það engu máli, hann skiptir máli.
Og þegar við förum að leyfa lofgjörðinni, að leika líf okkar á hverjum einasta degi, þá breytist sjónarhornið okkar, ekki satt. Númer 4, já, út að labba, hlusta á lofgjörð. Taktu frá tíma númer 5 og lestu eða hlustaðu á reikningarnar. Alli minn með dyslexíu. Hann á erfitt með að lesa en hann hlustar nánast stöðulega á orð Guðs. Orð Guðs lifandi og kröftugt og það beittara hverju tvíeggjuðu sverði. Ef að þú ert að gangi í gegnum erfiðleika, það besta sem þú getur gert að hlusta á orð Guðs. Og þannig lærir líka að heyra röddu föðurins. Þú lærir með því að hlusta. Leyf honum að hafa áhrif á líf þitt. Taktu frá tíma og lestu ritningarna. Eyddu tíma í að hugleiða eitt vers. Þetta gaf Guð mér fyrir 20 árum síðan þegar ég var að gangi í gegnum mjög mikla erfiðleika. Ég fór að taka eitt og eitt vers og ég fór að hugleiða og tala það út yfir kringumstæðum mínum. Stundum þar bara þetta, allt megna ég fyrir hjálpan sem styrkan gjörir. Meiri sá sem í mér heldur en sá sem í heiminum. Bara þetta, hann mun fullkomna það verk sem hann hefur hafið. Það verk sem hann hefur hafið í því munan og fullkomna. Við þurfum bara að vera í honum. Má ég heyra amen? Halleluja. Taktu frá tíma og eyddu honum með hópi sem vill fræðast ritningarnar. Það sem við gleymum stundum að fræðslan, viti það, trúin kemur að boðinin byggist á orði Guðs. Trúin byggist á fræðslunni. Þannig við tökum frá tíma núna miðvikudaginn og við ætlum að fræðast orð Guðs, ekki satt, má ég heyra amen. Halleluja. Og þetta hefur með samkomur að gera, Eden og heimahópa að sjálfsögðu. Númer 7, skrifaðu niður bænarefni og líka á hvaða vegferð þú ert í drottning. Hvað Guð að sýna þér? Ertu að fá drauma? Guð að gefa þér eitthvað nýtt? Skrifa það niður þannig að þú getur séð á hvaða vegferð þú ert. Guð oft kemur með hugmyndir inn í kollin minn og ég stundi gleyma að skrifa það niður. Það svo gott að minna sig á hvar maður var, hvert maður komin. Halleluja. Svo lokum. Tilengaðu þér þakklæti. Vitið það svo mikill lykill á göngunum með Guði að tilenga sér þakklæti. Að sitja við fætur frelsar okkar og vita það að hann ber umhyggju fyrir okkur. Við eigum að sitja við fætur drottins. Við eigum að vera eins og María. Við verðum stundum eins og Marta. Við þurfum að mæðast í mörgu. Og þegar við erum undir ótta eða kvíða eða erum ekki heil í Guði, þá förum við ofta að verða eins og Marta. Við þurfum að mæðast í mörgu út að við höldum að það bæti upp fyrir. En það sem að Guð þráir í dag, það einlægt samfélag við þig. Hann þráir nánd. Og við ætlum að gefa honum nánd. Að lokum, þá langar mér að lesa einn ritningarstað í ljóðaljóðunum. Ljóðaljóðan eru einmitt þessi yndislega bók þetta einingar samfélag sem hann þráir að eiga við brúði sína, brúðguminn okkar. Og það hann talar okkur kirkjuna sem brúði sína. Og það stendur svo í kafla 1 í versi 5, svört ég og þó yndisleg, því Jerúsalem dætur sem tjöld Ketas, sem tjaldúkar Salomons, þetta mjög ljóðrænt. Taki ekki til þess að ég svartlætt því að sólin hefur brennt mig. Synir móður minna reiddust mér. Þau settu mig til að gæta vingarða. Míns eigin vingars hef ég eigi gætt. Og við þekkjum hvernig framhaldið að sögunni. Brúðguminn var alltaf að kalla á brúði sína. Hann vildi þetta einingarsamfélag við brúði sína. En hún var upptekin. Hún var upptekin að gera alls konar hluti sem ekki skipta máli. Og vinir, það gerði ekki að verkum að brúðguminn hætti við og fór að tala illa brúði sína þvert á móti. Hans ást blíðlega laðandi, kallandi okkur á samfundarstað við sig. Og það sem að gerist það að brúðinin, hún þurfti að komast á þann stað að hún áttaði sig á hvað skipti máli.
Og hún fór að sækja eftir brúðgumannum. Og þegar við erum komin þangað að hjart okkar bara þráir meira af honum, þá erum við að tala vöxt í Guði. Og Guð þráir að koma með okkur á þann stað. Og við erum á leiðinni þangað í Jesú nafni, rísum á fætur. Halleluja. Heilagur Jesús. Halleluja. Ó Drottinn minn, ég þakka þér fyrir trúfestu þína. Ég þakka þér fyrir orð þitt hér í dag. Ég þakka þér fyrir það, Drottinn minn, að þú tala til okkar. Nú bið ég, Drottinn minn, að greina hismið frá kjarnunum í líf okkar. Það sem við höfum notað sem hækjur hingað til, viltu taka það burt? Viltu gefa okkur aftur þennan fyrsta kærleika, Drottinn, eftir þér? Að hjart okkar hungri eftir meir af þér. Halleluja, ég bið að fyrirgefa okkur, Drottinn. Að hafa verið að eyða tíma í eitthvað sem að skiptir ekki öllu máli. Og ég bið Drottinn minn að hafa áhrif á hjart okkar hér í dag. Að við setjum aftur í forgrunn það sem skiptir máli og það samfélag við þig. Þú hefur gefið allt fyrir samfélagið. Þú gafst líf þitt til þess að eiga samfélag við okkur, til þess að frelsa okkur frá syndum okkar og eiga tíma með okkur, Drottinn. Og nú bið ég Jesús að við mættum taka nýtt val hér í dag, Drottinn. Velja þig upp á nýtt. Velja þig, Drottinn minn, þegar ekki bara vel gengur, velja þig í öllum kringumstæðum. Gefa þér tíma, Drottinn minn, að sjá rætur okkar fara niður. Hírabasikarabahaya. Og Drottinn minn langar sérstaklega að tala inn í líf þeirra sem að búa við, já, bara nagandi orð óvinnarins stöðurlega í huganum. Ég bara brýt þetta ok á bak aftur. Það engin fyrirdæming í Kristi. Það nýtt upphaf hér í dag. Og bara ef að óvinnurinn og þessar raddir kom upp í hugan, þá skaltu stoppa þær af í Jesú nafni. Þetta ekki frá Guði. Hans kærleikur blíðlega laðandi. Hann tekur sinn tíma. Hann þolinmóður. Hann gæskuríkur. Halleluja. Og Drottinn, ég bið fyrir kirkju þinni, Drottinn minn, að við mættum taka stöð okkar, ekki bara í dag, heldur alla daga. Að við mættum velja þig, Drottinn Jesús. Að við mættum taka við orði þínu, Drottinn minn Jesús. Halleluja. Og við biðjum í Jesú heila nafni, Jesú heila nafni. Amen og amen. Spámenn, eitthvað sem að Guður leggja á hjart ykkar. Þegar Sibba var að tala í dag, þá kom til mín að það fólkið inni sem að þeir finnst að vera að drukkna bara svona í daglega lífinu, bara eins og ólgus og lífsins, þeir finnst bara að vera alveg að drukkna. Og það líka eitthvað fólkið inni sem að með svona andlega ringulrið. Bara veit ekki hvernig stefnan í lífinu eða hvernig þetta bara andlega rugl í gangi. Drottinn vill mæta þér sérstaklega í dag og það segir einu salminum að hann dró mig upp á glötunargraun og veitti mér að fótfesta kletti. Hann lagði mér nýljóði munn, lossöngum með Guð minn. Og það þetta sem Drottinn vill gera við þig, hann vill gera fyrir þig, hann vill leiða þig upp úr þessu, hann vill bara svona draga þig upp úr þessu mólgursjó og setja fótinn á klett. Hann vill gera það núna í dag, bara akkurat núna. Þannig að takk þetta til þín, takk þetta orð til þín, þetta nákvæmlega til þín inn í þín aðstæður. Og Drottinn, hann vill líka afrugla lífið þitt og gefa þér bara nákvæmlega bara orð núna inn í lífið þitt. Hann nána að tala bara nákvæmlega inn í lífið þitt, svo að ruglingur fara úr þínu lífi. Algjörlega, og hann getur gert þetta með einni bæn. Okkur langar því að bjóða fram til fyrirbæna. Ef að þið eru hér og þú upplifið með einhverjum hætti á þessum stað,
að það ákveðin rugglingur í huga þínum, það eru hluti sem að bara taka athygline, þróttinn, eða þú ert óöruggur eða fullur af ótta, kvíða eða hvað sem komdu hérna fram og fá þér lausn í Jesú nafni, Guðmundi líka. Það kom orð til mín hérna og það þannig að Jesús hann læknirinn og hann lausnin og hann lífið. Og það það segir í orði Guðs að í 1. Jóhannes að blóð Jesú Krist hreinsar okkar allri synd ef við játum syndir okkar fram fyrir honum. Svo segir í Hebreabréfinu að blóð Jesú Krist hreinsar samvisku okkar og ákærandinn, hann kemur nefnilega á samviskuna og hann reynir alltaf að segja þú, þetta, en blóðið það hreinsar burtu gjörðina. Og þess vegna, við getum komið og látið biðja fyrir okkur, það mjög gott og við eigum að gera það. En við verðum líka að nota það sem Guð hefur gefið okkur. Notum blóðið. Og það segir að það sé sterkari heldur en nokkuð lútasalt. Davíð, konungur, notaði blóðið, þegar ég lesi í Sálmi 51 og það segir hreinsa mig með ísóp. Og þetta blóð, það var kastað á fórnina og tjaldbúðina og alla muni með ísósendi. Og hann sagði, skapi minn nýtt hjarta og hreinan anda. Og það blóðið sem verkar í vilja okkar. Og þannig við skulum nota þetta himneska blóð. Blóðið kemur frá föðunum, það kemur ekki frá móðunni. Þannig að blóð Jesú Krists, það kom frá föðunum. Þetta himnesk blóð. Og þetta blóð sem fór niður til heljar og það reis upp til föðursins. Og til þess að fara upp á æðsta stað verður líka að fara niður á neðsta stað. Og við göngum í gegnum reynslu þess líka í okkar andlega lífi, að við förum niður ef við förum upp. En notum blóðið í þessa reynslu. Í Jesú nafni. Frank kallar að syngja og spila hérna fyrir okkur smá lofgjörlög, en við bara hvet ykkur, kirkja, komum fram og fáum það frá Guði sem hann hefur fyrir okkur í dag. Ef þið þurfið á fyrirbæn að halda, þá erum við hér í Jesú nafni. Amen. Nú sangkoman á enda. Við þökkum þið fyrir að hafa verið hér, en við værum alveg til í að sjá þig hér í kirkjunni okkar. Við erum kirkja fyrir þig. Láttu sjá þig og leyfðu okkur að gefa þér þann kærleik. Takk fyrir að vera með okkur í dag og Guð blessi þig út vikuna. Sjáumst eftir eina viku.